Salom horas madihita saluhutna. Di hamah kadamang dohot dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion itu hatta Jesus Kristus. Adorakso tapara di hata nitu hatta jumolo mahita martangyang. Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hatani Tuhata na gabe jamita di Minggu Trinitatis di tanggal 31 Mei 2026. Ima hatani Tuhata na tersurat di Evangelium Matius bidu 20 lalu ayat 10 rodi ayat 20. Jala topik ni minggu disi gabe sitidang ini debata situ lusada menjadi saksi Allah Tritunggal. Hujahama dihita sonoma didok hatani itu hatta. Alai nalaho doanggo sisianna na 10 sadai tu sada duluk na di luat Galilea songon naung tinonahon ni Jesus tu nasida. Jadi dung di ida nasida ibana di sobama ibana. Alai naganggu do rohani na deba. Dungi didapot tu Jesus manasida didokma nunga sahat tuau na sahwaso na di banua gijang dohot na di tanoon. Laho mahamu podai hamuma saluhut bangso didi hamuma nasida tu bagasan goarne ama anak dohot todi porbadia. Laos ajari hamuma nasida mangaraduti na sahata naung hupatikon tu hamu. Ai idama, saya nadong anakku do hamu ganu pari, rasi rasa ro ajal ni hasianganon. Ima didok hatani tu hata. Di hamaka amanami dohot inanami, juk do manang digoar do turpuk jamitaon sian ayat 10 rodi ayat 20 amanat agung Tuhan Yesus. Jadi molo sotar surat perupani di bibeli songoni alai songonima didok turpukon amanat agung Tuhan Yesus. Akamang dohot tamu inanami adorakso manaik Tuhan Yesus tu banua kijang. Jadi konteksna taida rupani sebelum manaik Tuhan Yesus tu banua gijang molo di hata bataki didok marta dikata Tuhan Yesus tu sisianna. Adorakso manaik ibana tu banua gijang nunga ditonai hiak koroa aka sisiani asapa jupang nasida disada inganan manang disada duluk didok di luat Galilea atik pedang apala itor didok rupani guarni dulu kidisi alai molo tatelusuri non molo si Lukas madok tukan Betania nina rupani di Lukas 24 ayat 50 itu tu doluk narung disi ima doluk jaitun manang doluk jetun sanima Yesus nakok tu banua gijang jala disi mana sida pajupang dohot sisian na 10 sade. Jadi du pajupang nasida doho Yesus ternyata adong do sian nasida sian na 10 sadai naganggu rohana. Molo di hata Indonesia didok beberapa orang ragu-ragu. Jadi dak kolah cada beberapa orang berarti adong dosa ada 2 tulu. Jadi molo tajahan non evangelium natulunai memang bah dang pitor porsea sudi sisiane. Ati penaung di pabua kaparopuani di pabua si Petrus naung hehe Tuhani dak porsia apalagi songo si Thomas rupani salilik sohu bereng bugang na di tangan nai na diadoranai dak porsia au innai bana rupani. Jadi dang itor sudi rupani bui menerima kenyataan ini menerima beritai naung hehe Yesus alai Yesus dang larut di si adong pesan na rumikot sianido pe na naing dohonon ni Yesus. Maceta kasdo nasida dipodai jala dibohali sisian na 10 sadai
Aka dia mah na ikon si ulau nasida jala songo dia mah nasida patu pahon dohot patu luconi. Jadi dipodai Yesus nasida aka dia masih ulauna jala songo dia mah nasida patu pahon ulauni. Mardomu ulau ni Yesus di Portibion nunga sikop jala songo natarok nakiningani dang liling beibana nakok ma tu Banua Gijang. Manaik may bana tu Banua Gijang. Lapatan na di si molo marujung ulau ni Jesus di Portibion bukan berarti saya masude. Tamak ma dangadong be rupani si ulau dangi daksongoni nani do na ikot terus do mardalan misi ni Jesus di Portibion. Alani laho manurutcon misi i di pasah ma tu aka sisianna. Idun waing nataida di bagasat turpukon. Isarani sahala guru rupani nunga betakas di bohali akasisian nai murid nai ba dung hira-hira tamak nasida di rohani gurui dung lulus nasida ba imatikina di paborhak ma aka sisian nai menerapkan ilmu najinalona sian guru nai. Kurang lebih soni manwaing molotagobar rupani secara sederhana turpukon. Akamang dohot tamuinang lau mahamu pergilah ima didok Jesus tuaka sisian neng. Totu suku-suku ta tu dia do nasida neng lau. Jala marhua nasida lau. Tu dia do nasida lau. Jala marhua nasida lau. Unang dan non mamitor lau HP tang dibohoto manang tu dia topotonna manang tu dia todongonna tang diboto manang marhua nasida rupane manang aha ulau na disi. Jadi unang itor lao jala ikut diboto nasida do tu dia do nasida lao jala aha do si ulau na dia do misi nanaeng si patuluson. Didok disi lao mahamu podai hamu ma saluhut bangso. Saluhut bangso, semua bangsa. Jadi molo didok tu dia do nasida nanaeng lao, tujuan nasida ima tu saluhut bangso. Totua kamang dohot tamuinang molo didok disihata bangso dang holat dalam pengertian secara geografis noni. Molo didok tu saluhut bangso. Hata bangso disi buidui bermakna luas. Godang do lapatan ni nanidok na molo didok disi saluhut bangso. Bui do bangso nanidok na nadisino ni tu pangalaho ni Portibion. Tu sifat-sifat duniawi ini. Asa anggiat muba sian pangalaho nai. Bui doi marlapatan tu nasoporsia dope di Tuhani. Bui doi marlapatan nasumanada debata. Jadi molo dido Jesus lah kasisian nai lau mahamu tu saluhut bangso nina. Lau mahamu tuah kapangalaho na hurang dengganan. Lau mahamu tuah kana soporsia adope asa porsia nasida dituani. Lau mahamu tuah ka na sumanada debata. Asa takas nasida manada debata. Ima ulau nasida, ima misi nasida, jala ima tujuan nasida. Molonuaeng akamang dohot tamu inak tu suku-suku tamu se arong dope nasumana dade bata. Baru kita tutu mangalusi. Alusna macai bahak dope nasumana dade bata dalam pengertian na sesungguhna ate. Lapatanna secara administrasi nungga benian Kristen ibana. Jadi au sugari dibuka aka identitas nai ngatakas bebana gabe Kristen. Molo disiga di buku bolo database terdaftar bebana di sada gereja rupane. Alayang go di pangalaho belum tentu dope. Anggo di pabahenan tang dope mencerminkan si huto Tuhani ibana. Malah adong dope naginwaran na Kristen KTP ate. Kristen tanda pengenal.
Yesui Kristen tanpa pertobatan. Jadi arong do Kristen KTP, arong do Kristen tomat. Minggu tobat, Senin sampai Sabtu kumat. Baru arong do muse Kristen balon. Tatadda do balon ate. Belgedo ibana niyan, murahabang, niyang, alelaus murado putar. Jadi arong do jolma, songoni Kristen do ibana. Alay na murah matapor, na murah muruk, na murah tersinggung, na murah kacik rohana. Kristen tapi gampang dia tersinggung, gampang dia sakit hati. Nah tusima aka sisiane naing borhat. Jadi hita pesongoni do, arong do pesongoni, arong do penasomanada debata, gudang do pesongoni. Sotung-sotung di nahumalia kita di sekitar kita do Yesui di tonga-tonga niaka na marminggu do pe. Mardomu tusima nuaing taida tugas ni akasisiane molo takelompok korupani hira ditolu ulau manuaing taida di sina parjolo di dok mamodai podai hamuma saluhut bangso molo di hata Indonesia di dok jadikanlah semua bangsa muridku. Jadi semua bangsa sudina tagwari nak keningani gabe sisian nih Tuhan nih gabe murid nih Tuhan teh menjadikan semua bangsa menjadi murid Yesus. Lapatanna bukan hanya sekedar pengikut, tetapi pengikut yang benar-benar mengikuti teladan Kristus, menjadikan karakter Kristus menjadi karakter hidupnya. Habitnya kebiasaan nibana rupani pangalahon nibana gabe songon parrohaun ni Kristus. Daido dido Apostel Paulus non songo parrohaun ni Kristus Yesus ma parrohaun muna. Ido dido disi. Duko diajari nasida manada Kristusi bah tak kenal maka tak sayang daido noeng. Molo nunga ditada Kristusi tahap kedua ima madidi membaptis. Didi hamuma nasida tu bagasan guarni ama anak dohoto di porbadia. Baptislah mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus. Lapatanna manahapi nasida, manahapi memetraikan, manahapi nasida gabe anggota tetap ate di harajaun ni debata. Molo di huriata padi Dionido mensahkan sada-sada halaki gabe anggota gereja nasah nalaus parjabar manang paneat di hanguluan na saliling ni liling na. Jadi molo tabuan nak kaya anak kota tardidi tu gereja tabigidui podai didok nama didihoni. Budu taide rupane dia gedda pad didihoni. Asa masuk nasida tu harajaun ni debata jalagabe anggota nasah nasida. Jadi molo tapaga jangonan non idu asa molo dak tardidi dope sada poso-poso manang sada halak tak tardok dope anggota. Napatuluhod didok mangajari, mendidik, laos ajari hamuma nasida mangaraduti nasahata naung hupatikon tu hamu. Ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah kuperintahkan kepadamu. Mengajarkan segala sesuatu mangaraduti nasahata naung hupatikon nina. Lapatanna nunga dibege nasida podai, nunga dibege nasida hatai dohot aka barita nauli tu tang marujung disi ikut diraduti doi asa unang mago. Ngatadok rupani dia ka arina salpu dang laos songoni ikut diraduti ditabor-tabori songo sua-suana rupani ikut na ditabor-tabori do ibana dibai tu si musenapu asa subur ibana. Jadi perlu dirawat, perlu diraduti, mangulahon segala sesuatu di dok nak kiningat. Ima tugasnya kasisiani tu laus gabi tugas tadui sahatu saunari. Hama kamang dohot tamuina nami dakolan nama nuru Yesus tuah kasisian nai. Alai dilehod do bohal tu nasida patulusod ulauni bohama nasida patulusoni bohama asa tulus ulauni.
dibohali do nasida jala dongananna ido didok disi. Ai ida ma sai na donganakku do hamuga no pari rasira saro ajal ni hasianganon. Dan ketahuilah aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman. Atik pe penyertaan ni Tuhani dan penyertaan secara fisikal secara fisik bertemu tatap muka songon dia ke ari nasalpui alai pertemuan secara rohani nama dus di rupani songon akajamita naung tajamita oni nunga tapes tahun hasasaur ni tod diporbadiai dalam arti parjupangat tadohot Tuhani dak parjupangan fisik alai parjupangan rohani nama. Didongani Tuhani do hita rap do ibana do tita rap alai di bagasan tod di nama. Jadi donganan ni Tuhani do nasida di do ganupari rasi rasaro ajal ni hasianganon. Laos jaminan do tong di leo tu hita mangula ulauta songon na pinasahat na tuaka sisiani pasahaton na tu hita. Jalanunga saibe masanya kasisian periode murid ke-11 itu sudah selesai, masatta nama nuaing. Lapatanna nunga diulah akasisiani be ulaun songon na sinuruhon ni Tuhan itu nasida najulu. Saunari tu hita nama di pasahat ulaunon. Hita nama sitidangi saksi ni Tuhani. Totu dohonot tadwa kamang dohot tamuinang tang ulaun na mura nagabe sitidang ini debata. Menjadi pengikut Kristus bukanlah pekerjaan yang gampang, murahan. Ulaun na murah-murah daw. Menjadi pengikut Kristus bukan perkara gampang. Ada konsekuensi yang harus diterima. Jadi holat tadok, saya mau ikut Yesus. Nita rupani laos mangihut tusido aka konsekuensi na ikon tajalo, suka atau tidak suka, senang atau tidak senang. Ya, sebagai pengikut Kristus kita harus siap. Kadang olodo gabe dang dapotan hita, dung tatuhuk silangi, dung tatiup silangi, dung tapake silangi. Holat dibereng rupani siajulu buti bah pengikut Kristus doa beina. Olo do gabe laos so dapota be ibana. Isarana dang dapota be dia kejabatan. Anggo secara kualitas, secara kemampuan ikon ibana nama alayala si huton Kristusi ibana. Ala si huton debata ibana. Ba olo do gabe kehilangan jabatan, kehilangan kedudukan, kehilangan posisi. Ala si huton Tuhani ibana. Alai halak nasomana hadisi boyduan non gabe taruli ibana di jabatan ini alai dengan satu syarat dia harus menyangkal Kristus. Tentu aka pengikut Kristus sejati dangolo songoni. Biarlah dia kehilangan jabatan, kehilangan kedudukan dan kehilangan segala-galanya di dunia ini. Tetapi dia tidak kehilangan Kristus yang sudah menyelamatkan hidupnya. Ala Kristen ibana gabe sai di pasisi-sisi se disingkirkan ibana rupane. Adong dona gabe dibuli. Adang sada dua tapi ge beritanya kaya anak kota. Bahkan dohotita ala Kristen ibana rupane di tonga-tonga ni mayoritas minoritas ibana. Gabe dibuli do ibana. Dakadong nabue patupota. Daksauti na mengalami penolakan, persekusi, kriminalisasi, dohot aka tindakan-tindakan na asing dope nabui mabain hita tahutan. Jadi molo didok di bagasa turpukon gabe sitidang ini debata situlusadai badang na ulaun na murai. Alai dang na madok dang ulaut ta. Ulaut tado atik pe ikon mangadu piaka hamaolon. Disima tantangan ini semakin nyata. Holanon bah dileopos ni roha tu hita. Songona ni dok ni Tuhani tu sisiani songoni do
nang didok tu hita di bagasa tikion. Sai na donganan na do hita ganu pare. Rasi rasaro ajal ni hasyanganon. Atong margugo mahita patuluson ulaun ni Tuhani manguduti ulaun naung dia pehot tu hita saluhutna. Amen. Martangiang mahita. Mulai hati di Tuhan dihatam na kubigi hami pasu-pasu mai paurato di bagasan rohanami bi. Asa di parbuihok katami parbuin na dengan parbuin na tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amen.